Saya berada di Jakarta, saya tak nampak warga Bangladesh, warga Arab Saudi. Saya sudah tidak tahu Kuala Lumpur itu ibu negara mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, ada sebuah video yang membahas tentang identitas negara Malaysia terkait dengan keberadaan warga negara asing yang kian meningkat di Malaysia, dan memberi contoh salah satunya yaitu Jakarta. Oke, mari kita tonton dulu videonya. Tuan-tuan dan puan, saya berkesempatan berkunjung ke beberapa buah negara, terutama sekali dalam negara sekitar Malaysia. Saya pernah pergi ke Singapura. Saya tahu ibu negara Singapura itu apa. Saya pernah pergi ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Begitu juga dengan Manila, begitu juga dengan Bangkok, begitu juga dengan Phnom Penh, begitu juga dengan Myanmar. Yaitu bila saya berada di Yangon, saya tahu saya berada di ibu negara Myanmar. Begitu juga dengan Beijing. Apabila saya berada di Beijing dahulu, saya tahu itu adalah ibu negara China. Saya berasal daripada Sungai Petani. Saya berada di Sungai Petani. Bila saya berada ataupun saya pergi ke Kuala Lumpur, saya sudah tidak tahu Kuala Lumpur itu ibu negara mana. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Hilang. Cina entah ke mana, Melayu entah ke mana, India entah ke mana, Kadazan entah ke mana. Saya sudah tidak tahu saya berada di Kuala Lumpur. Seakan-akan saya berada di Dhaka. Saya berada di Jeddah, di Arab Saudi. Apabila saya berada di Bukit Bintang, saya berada seakan-akan saya berada di Jeddah. Saya berada di Pudu, di Jalan Pudu, seolah-olah saya berada di Dhaka, Bangladesh. Mana satu identiti Malaysia sekarang? Sekarang saya bercakap tentang ibu negara. Tetapi sekarang ini telah pun menyerap, telah berada di negeri-negeri pula, dinilai di Negeri Sembilan, seolah-olah kita berada di Islamabad, di Puchong, di Selayang. Di Bidong Kedah telah ada kedai runcit yang bukan daripada Malaysia. Di Bidong Kedah, satu bandar kecil di negeri Kedah. Di Alostar, di Kota Baru, di Batuas, telah ada kedai runcit yang bukan daripada identiti Malaysia. Ini yang sedang berada ataupun menyerap darah orang Malaysia. Mana penguat kuasa? Mana undang-undang Malaysia? Kerana itu, kita menyokong saranan daripada sahabat-sahabat kita yang terjah, seperti Ustaz Sofian dan kawan-kawannya, ke tempat-tempat yang mana yang sepatutnya orang Malaysia berniaga. Tetapi mana identiti Malaysia sekarang? Di Kuala Lumpur contohnya. Saya berada di Jakarta, saya tak nampak warga Bangladesh, warga Arab Saudi berniaga di Jakarta. Saya minta kita jangan terlalu lembut, terlalu open sehingga tenggelam budaya identiti Malaysia di ibu kota kita. Sebab saya agak terkejut sekarang ini. Malaysia dah jadi pasar borong kepada rakyat asing. Mana undang-undang? Mana DBKR? Tolong pantau perkara ini, sebab kita tidak mahu Malaysia jadi seperti Palestin. Palestin dulu macam tu. Bagi orang Israel tumpang. Last kali macam mana? Ya betul, nampak macam gila ataupun nampak macam takkan jadi macam tu Malaysia. Tetapi jika kita biarkan, dia akan jadi begitu. Sehingga sekarang di kampung-kampung dah ada kedai runcit orang asing. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Oke, dengan statement yang berapi-api tadi, menurut kami dalam bahasan beliau bahwa Malaysia seakan berada dalam status quo dengan ramainya warga negara asing.
Namun ketika berbicara identitas suatu negara, maka cakupannya tidak hanya sebatas pada keberagaman warga negara dari beberapa etnis atau bangsa sebagaimana yang disebutkan tadi. Identitas suatu negara merupakan jati diri suatu bangsa dan negara yang membedakannya dengan negara lain dan mengacu kepada beberapa aspek seperti kebudayaan, bahasa, adat istiadat, serta karakter suatu negara. Nah, bagaimana berbicara identitas kenegaraan jika konsep perkauman masih berlaku dalam regulasi dan penggunaan komunikasi dengan bahasa nasionalnya masih mencampur adukan dengan bahasa-bahasa lain? Sehingga ketika kehadiran warga negara asing yang dalam sekejap bisa belajar dan berkomunikasi dengan bahasa setempat, maka hal inilah yang akan memudahkan warga negara asing makin ramai masuk ke negaranya.